Sobra Jisu Kristen ngai jotono lapsoko haine hai tini जों haine hai joraman pika boni kokthai rokno soronglaiani inke जों Phunukjakmani kokno tui जों soronglai tongo tini bo haine hai जों Phunukjakmani nono जों soronglai piano tini inke chapter 8 by chapter 9 no tui जों soronglai inke phaidi pila जों suriwi जों layan bogra kaito nono hambai ro ni hamjakmano जों manmabai tabok जों kirilia malbrum tekto ni yakni जों yokka hanbai kaito nono hambai bebo kaito o sengsaro Khatung tongsa जों nini busa haike tongwi thangmani kaito no subadi जों no phandrodi tebo जों no nini hamjakma tebo nini kok narkma rokno जों tebo simanani kaito no subadi tebo जों no phandrodi जों no keblai Christian ini tongmani subadi nintani yakpare o surima sobre Jisu musi surisan amen. Oke padi जों haine hai जों teks o thangmani sigang kisah one sob layana Phunukjakmani chapter 8 by chapter 9 aro kaham ke phunukjak ba sajak tongo o hayungo suareni bisingtui kaito podre pod jingjal podre pod teman sinai omoni bisingtui disaster to bunai suareni bisingtui mane balekena urumuru khlainai inke aro जों nugo kabangma kaidoni bus aro sajak जों nugo je borok bukhaslaya repent ingya borok bus thungjaknai omaike जों nugo nirok chapter 9 verse 20 by 21 no abno poline mono ke जों soronglaika Phunukjakmani chapter 5 ni chimi sil khulokmani जों nugo ke boni pila bono poito khlainai rokno kaidor sil bui romani nugo boni yagulo chapter 6 o जों nugo 7-year tribulation yakaba 7 bosor kosto tekto ni list aro rojak जों nugo chapter 7 thangnai जों soronka aro ke Jews rokno kaidor phiokmani tei aro sobre Jisu Kristo bai rapture tisawi nogor tisai tlangjakmani borok rok aro basalaijak ke sobre Jisu Kristo no khajur blai bai lamsokmani ba kaidor no borom khlaimani जों aro nugo get chapter 8 by chapter 9 onke bus thungmani kok aro chimina bus thungmani kok ba bus thungmani kaito boni jole mano luklaimani aro chimino जों mani nugo agar tebo buskang rogo chapter 10 chapter 11 chapter 20 rogo जों tebo size mane tebo kabang जों luknai piaba chapter 8 chapter 9 ni chimina boni jole mano luklai romani ba जों boni bo bus thungmani jengmani जों nugo जों kaidor जों muito narkhai kaidor hamjaknai kaidor simiya bo kaidor unka bus thungnai kaidor bo kaham kubui just hani bagai hamyano ke bo bus thungyai tongmaya piaba bo bus thungnani sikang jo tono no boni khariok manu yasakteng boni thani phaitheng hnai bo nayo tomar male je bo bus thungpro boni yakni bo bai bus thungjaya ngai bus thungjayawi yok na bate piaba je boni thani phaya kipilia borok bus thungjaknai जों Romans chapter 11 verse 22 जों nugo je boni
boni bus thumani teibo tamanai bariruk pia je borok hayani thani pia ba je borok kaha ke sabu Jisu Kristo bai nakarjak Jisu Kristo no poito khlainai Jisu Kristo no yasak nei bonu kaitoni mokolo kaha borok ege borok ke kaha kaitoni bagi kaha khlainai kaitor bai hamjakma rojaknai teibo kabang rojaknai amai ke sengdo je kaitor ungka bo busthungnai kaitor bo yagul sunai kaitor yagul sunai mane tabu hayani je borok kipilya lama chayani je borok kipilya Kristoni thani je kipilya Kristono je yachakya boni kharyok mano je yachakya borok yagul sujaknai ba borok busthunjaknai he uni koksen lok mung wonrok naini mano lok mung chapter 4 verse 1 to 15 no orok sujak sen logo gete Nahum chapter 1 verse 1 to 3 rogo sen logo kaitor ungka busthunai kaitor ungka hamiano phiogya kaitor piaba obono sung muito narakthai busthungani sekang borok no bo tamanai borok no busthungani sekang pilas kang bo sodor bo khairo grau pilas kang bo warning roiro grau pilas kang bo saklai ro grau omo hai nai nirok kok maya nirok kipilian ke ang o sohor ba o kamiyung ba o jagano ang sokmoy kibinai piaba je bekha salai kipilnai rok ke borok yogo je salaya bono poitok boni kok no poitok laya ani musung tuni tongnai jespan teng oke borok omo khaijau punishment dojau jeng Noah ni jorao nukha kaitor saklaikya Noah rung nok tangsidi o sungsani borok haya ngrek ano muido khunai ksekrikya ang o sungsano tui bai sokma kibisnai rohaikya bokok saklai pikya aibana koi kipilnai kire bekha kipilnai kire piawa Noah ni bagai hingke kaitor rung snadi hinsaka nge rung snama bai no bo yokha bori nukung ni borok yokha omo haina Sodom bai Gomora bo haina Sodom bai Gomora no sok sana ni skang kaitor saklaikya o haina ni kipil pai piawa koi se kipilnai kire nge ulo Lord simino isa kaitor kirinai nge Lord no yak tuk bethama romui swari dok soit langkha okay Lord yokha te Sodom Gomora te purana sogui horni amo kalai kothor kalai sok se kibika te teng Egypt nugu kok na ya ngproko okay kanan hawo tongnai rok nugu chen nugu te omo haike kwang ma kaitor je borok kipilia bekha kipilia selai zakya kaitor no kirina rungya kaitor ni thane kipili phaya borok no kaitor busthunai kaitor bo bebak no siu bebak no nugu bebak no bo saimana hani bagai bo agena tiar khlai paija je borok rokno busthungani agena tiar khlai paija bono poito khlainai rok boni kok khnamai rok no phioknani bo tiar khlai paija tui kangke tui nungna nango bo tui kaitor tiar khlai paija gari o age to gari rok kri gari sengsaro sok painai gari ni bagi petrol nangnai thok nangnai bor bagi kaitor snai paija jeng adem iden bai thaibleng habising kalai moni bobai no thok khawi payment jeng no borok rok rugi biara sia nangnai boni bagi biti snamoni nangnai biti boroni snama bufang wafang belai rok ni sna je kaitor bono tiar khlai paija omo haina bebak ni bagi kaitor tiar khlai paija get jepro Israel rok Egypt hawo seleng khati tongo afro kaitor mosino tiar khai roka mosino tiar khaikya boni pore roi roka thani ani borok no phiogi tobudi get jepro Israel rok no hasing khungut langkha hasing khungum se sajanai krei
kaito borok ni bagi tiar khlai paija mana tama mana no khasakani pai tau siari hai phai sisi klai kholi manau bono kholi dur khanke moida hai ingbe gebono borok snawi rogui ba seri ba sogui sa duri nyare duri nyawi borok sogui ba amokhai sa sungui sa ke tui mathuya tui borok ni bagi tiar khlai ka horo hasin khungo horo horni pala ba hor jungroi borok no pidulukha chalong ke satung kutungma hasin khungo satung kutungma tongmaya apro jaga wo bo kansinai jemui bai kotong ro saklung ketong ro kha omai ke jenglu unke borok mangso sawani sana musugo ni hapro kebang ma bini jagani tonai kuel ni ho tok chikon bon koi phewi bono aro biroi de hibeke borok rongui chau khabono ke hai to tiar agena siwu tama nai haini bagi tiar khlai paija omo haino kai to bebag ni bagi bebag tiar khlai paija bo Israel rokno hamari ni bagi bu tiar khlaija ingete srai mung ni bagi bu tiar khlaija tabo kai to borno sau niro ani kokna ke usrai mung ang tiar khaimano niro manai dia ba ani kokna ya ke ang boni bagi bu tiar khlaija srai mung bono manai je kai to agena Israel rokni bagi tiar khlai paija omo haino bebag borok ni bagi bu tiar khlai paija Proverbs hari thangane Phunukjakmani Phunukman chapter 22 verse 5 Phunukman chapter 22 verse 5 ang purwana borok hamiani lama woke busu bai warai tongo hus genang roke aborok bai haksal ke tongnai borok hamiarok tabo borok hamiarok sebaba borok hamiarok je Jisu Kristo no yachakya Jisu Kristo ni thani phaya o sangsaro bo borok kahapang tongthang haibana Jisu Kristo jotto no sumso gnan haini bagai Jisu Kristo no yachakma baisi a sumso huzak ge Jisu no yachakya ke kai tani mokolo aborok borok hamya kai to Jisu Kristo no yachakma baisi borok kai to ni mokolo kaham ngu tei jotto no borok hamya ge oro sawu borok hamyarok ni lamao busu bai warai tongo borok hamyarok ke bus thumjak nai borok ni lamao ke 19 Phunukman 19 verse 29 bo sawu thesra kari wei munai nai rok no satok na bagai tiar khlaijak te butwa rok no bo phikungo seprangjak nai thesra kari wei munai nai rok no sabo thesra kari kaitene kokno je bono poito khlaiaro khat khlainai thesra khlainai bengok nai bokhai borok ni bagai tuma tiar khlaijak satok na bagai tiar khlaijak kaito bormo satok nai tamana sabat Kristo kotma kahamni kok sakangke borok bisa saya borok thesra khlaio muneyo ba kok pirnai rokno bu togu poder por khlai bu tok simia je poito khlaia emon Kristen pan ang gwamon Kristen poito khlaia hereba kebu no Jisu no poito khlaia ke Jisu ni dake mai ke bor tongkhamu tomni bagai borok Jisu dake mai ke tongmaya on kok no poito khlaia ni bagini ge borok bohai borok ro bus thumjak nai bus thumani bagai boroni bagai tiar khlaija gete subaro budwaro sebab budwaro Lokmang chapter 14 verse 1 sawo je borok kaitor kri ni bkhau wan sunai borok budwa
Bible sawo English the fool has said there is no God. Borok ni bekawo borok wan sokong kaito kerei. Ge borok bu borok ni bagai bu biar khaijak. Borok bu satok jak nai nisa. Jepro Israel ni laibuma seng nai ni kanke. Jepro borok kok na yang kaito borok ni bagai. Borok no satok wani bagai. Kubun do farok no borok ni gana gini do farok no biar khlai. Tabuk dondi Assyria. Jepro borok kok na yaka Assyria no toifi pikya. Assyria no toifi bai. Israel rok no temanai satok pikya. Assyria no pankra khlai Israel rok satok zakha. Bukhar zakha. Odre por khlai zakha. Buni ya gulo ke hai Babylon no toifi uka. Kemudian apa bu kok na ya kobro satok zagai bu kok na ya. Babylon bai satok zagai bu kok na ya. Mana per Greece no toifi uka. Greece bai toifi zagai bu kai tono muito kaya ko kai ton kani kipili ya. Roman no toifi uka. Roman jora ke Jisu Kristo no si buthar laisi. Kai toni sajla no si buthar laisi. Bro pore win kamu Masaya painai Kristo painai hai pana paimani no yasa gya karisi bro buthar laisi. Kita bo semunugu sini borok ni lai bumau age sini raja kusum 184 raja sai paisa. Abel tabuk sini bomo hai condition. Temani bagi humala Jepro kotma kaham o house of hayu bono yasa gya. Ege o kotma kaham sini lai bumani mote sing sai mano o kotma kaham sini hawa mahali yang itu teman melihat sini raja ni yako raja permission roya ba mahali yang bagai Mizoram masuk ke Mizoram ke apa sing bai shuro ni kokri borok ni apa besar uncivilized hai mana tabuk naik tabuk sing bobai borok bai shuro ni kri borok habai nokha tabuk sing Mizoram ba borok ni mentality hundi borok ni rang paisa hundi borok ni growth hundi bebak jaga na sing borok bai su wani kokri sing le buni tolak hosi ani bagi tabo wazi sini gana ni borok no tabuk Israel rok no satok na bagai Assyria no borok gana borok no pisai kaito biar kai toifi ma hai sing no boni kok bono yasa gyani bagi no tabo bang wazi no toifi sini gana ni borok no satok na tabuk sing borok bai kape jang sing bahasa maya hai pana tabuk busi tak Israel rokai tabuk busi siako tabuk busi kipiliako dan non Kristen rok nole salian Kristen rok ne bising na tabuk rasniti ni torko zagi to rang puisa non torko zag to kabang ma pas to kabang tau borno se sajak ma heklai rang ni bagi simi sim tombai bahike rang mana boro thangi rang mangkung no secretary association secretary ke aro rang ni jaga tongo aro hai tongo bahike rang mano bono mangs kai tin ko kai to bahike saja te mano nai bono wasuk liya gesa ngen di jani mote ngza ya ka wale leka giza nok talaro leka bulaika wasuk lagi okay tabuk Israel rok no kai to rohoka Assyria no hai pana asa bai baka kipili ya bro satok zakha buthar zakha bukur khur zakha Assyria ro bro no bukur san khurka hai pana bro kipili ga hai na hai teisha dorokuk no rohoka Babylon no rohoka apro kipili ga tabuk sini do phabu hai ne om hai kai to boni kok khanaya bono hazagya bono torzagya ni borok ke kai to bo satok nai ni gana gini ni borok ni bo satok nai no get jeng Kristen ni bisingo si hai ge jeng bahai ke buino to masini non Kristen kok to jeng sanani kok rikha goria ni torzak laikya
Tawak bo oro jeng nugo Phunukjakmani Chapter-8 by Chapter-9 no tema bo bono tema nai bono khabai nai tuk nai rok ni bagai bo tema tiar khai bono jeng tini wansok laya puila kaitor Jisu Kristono tiar khlaikya bono khabai nai tuk nai rok no Jisu Kristono tiar khlaikya tama hole Jisu ni Kristoni bisingtui borok rok muthangjakmana tui tabok kaitor Mosino Israel rokno phiok na bagai tiar khlaima hai Jisu Kristono tiar khlaikya ani bagai Bible sawo Hebrew chapter 10 sawo pedi jeng thanglai jeng Bible naikha ke teibo phang ke jeng nugui mana ani bagai Bible no jeng thanglai khol lai jora na khona jeng por lai pedi chapter 10 Hebrew chapter 10 verse 5 Amni bagino Kristo o sangsar ro phaina pro kaito no hai hnai sawo rathar manobo nung naya barok manobo nung naya tamuke nung ani bagai besak kaisa snamkha o sangsaro phaina pro Jisu Kristo nung tak barok manobo nailia rathar manobo nailia piaba ani bagai besak kaisa snamkha u besak Jisu Kristo ni besak tomoni bagai tiar khlaijakha tone male chini sumso tisawi boni sakao dopnani boni bo chini sumsok no nawi kalbar krusok thika bo thima ba jeng yokha morkini yakni jeng yogi mankha gahani bagai se Jisu Kristo no tiar khai Jisu Kristo sebani bagai o sangsara pai nini ani bagai kaito Jisu Kristo no chini bagai tiar khlaikya age Israel no sumsok na karjana bagai borok rini nox na jago moi rathar kangke kaito bisani bagai Israel ni sumsok no nakar tabo u rathar mano bunung nailia barok mano bunung nailia temanake ani bagai besak snamkar tabo angsi rathar jak sinai mera rathar mani ingka bisisani bagai oke Jisu Kristo thimani ke molbrum ni bagai nakari dokha yani bagai bo oseng saropai kaito Jisu no chini bagai tiar khlaikya sengsar ni bagai tiar khlaikya keje bono naituk nai rok kaito no naituk nai rok bono mannai keje Jisu no manai rok boro molbrum ni langma mansinai ge Kristen rok ni bagai je bono poito khlainai rok ni bagai hingke kaito beb kabangma manai tiar khlaijak bomo hai manai jeng sengsaro kosto tekto bohono jeng bono bwskangbo tongrok manai omo hai phan kaito jeng tiar khlaijak tini bagi tiar khlaijak tei jeng satok jak pro yok mani ni lama bo tiar khlaijak jeng temptation of hai pro boni yak ni yok manani bo jeng tiar khlaijak 1 Corinthians chapter 10 verse 13 o sawo jeng no soitan amjok pro aboni yok nani lama bo khlai paijak gede jeng boni kok no bucinani boni kok ni mote tongmanani bonobu chini bagai bo tiar khlaijak listen just boni kok khananani chini bagai bo chukno ha tiar khlaijak bono poito khlairai no bagai chukno ha je jagao kosto tekto mungsa krikha hai bagai Bible hai ni sawo padi jeng thanglai Mathai chapter 25 verse 34 25 verse 34 Apro bugra bini yagra bukhakni borok rokno hai hnai sanai apa bai hamsa dojak nai rok norok phaidi sengsar snamjak pruni simi norok ni bagai tiar khlai tongmani aha bantano naphai baisidi o ha banta bo motang o ha bantano naphai baisidi agene tiar khlaija bongkha chukno ha tau phaisidi chini bagai Bible sawo Hebrew chapter 11 verse 16 chini bagai temanai
Taun senajak tongo ketar taun. Chinese. Ke jini bagui botiar khlaijak. Jugno ha tabu. Jugno ha angka je jaga kaisa jugno angka jaga aro soba tongnai suwari tongnai kaidor tongnai borok je poitok kebui genang ba je mutangjak borok aro tongwinai smai kasani panengteng smai katalni panengteng aro tongwinai je kaidor no sinijak kaidor no poitok khlainai rok Jisu Kristo tongnai kaidor tongnai gecheng aro joto jeng age thui tangjak poitok khlainai rok jeng malainai mosi songoi malainai Paul songoi malainai Peter songoi malainai jeng sengoi mana bahike nirok hadu kokjak kha kotma kaham pipro rogo je butharjaknai rok nobo nuginai bahike nirok butharjakha je borok apro chungsasa ngi tongwinai je jengbo je borok kaidoni bagui je sakthari samangkhlainai borok chungsasa jaga mantei bo chungsasa kubo ma tongwinai o chungsaro tongphlainai jaga krui piaba jogno hangke mol brung brung ni bagui tongphlainai Bible saw apani no kabangma tongo manui tongo ang niro ni bagui aro jugalna ni bagui thanga ang tesa phaipinai niro no napaina ni bagui ni Jesus Christo John chapter 14 also in my father house there are many mansions Jesus Christo sini subrai sini kaido tongmani jaga boni no sini bono tomon mala chung boni busa au kathar jaga aro lengla jangai jaga ge aro subrai sini kaito bai tongthok jaknai khatung ui khasrangui tongthok jaknai jaga o sengsaro khaksangmani jaga krei phiaba aro jeng khaksangui tongminai ge aro jugna hao tei kosto tekto tei krikya aro sawo nirokni muktui rok bebak no hui khibijaknai nirokni kosto tekto rok tei krikya biara siara krikya tawne male aro perfect jaga aro biara siara rok ungmaya okhui ma tongli yang sinai o sengsara okhui domai rok biara siara kosto tekto bai kepleng rok tei krikya ma tongui sinai Bible sawo mokol bai nugya khunju bai khanaya abo hai jaga sini bagui tiar khlai tongo kaido tiar khlai tongo bono hamjak nai rokni bagui tiar khlai tongo 1 Corinthians chapter 2 verse 9 bono hamjagui naisingui tongnai rokni bagui mokol bai nugya kho khunju bai khanaya kho tei kwasok maya omahai jaga kaido tiar khlai tongo niro porini mana Pila Kore chapter 2 verse 9 kaido sini bagui tiar khlai jak tei sini bagui bottama tiar khlai ka temanai sokat sokat Paul temanisa 2 Timothy chapter 4 2 Timothy chapter 4 verse 7 by 8 ang kaham ke bataika ang batai baika ang poidono yakalia tabuk ani bagui paimani sokat khatijak tongo abo ungkha kahamni moto soike bustumnai subrai a salo ano abono ruwanu ano simiya bono hamjagui bo phainano naisingui tongnai roknobo ruwana ang batai baika ang poidono yakalia tabo ang sokat rojak sinai ni Paul sa tomle po kaito ni bagui kothman kaham ni bagui bo sakthari khailenka butharjaka getabo paikya tawlang sokat manchina geseng bo omahaina tabo oro sawu ano simiya je bono hamjagui naisingui tongnai borok mannai jeng jo tini bagui sokat tiar khlaijak haipana je samang khlaiyo bo o borok no mannai je kaito ni bagui saktarnai kaito ni bagui samang khlainai bujaknai tokjaknai haibana kai Kristono yakaya rang bijasai Kristono torjakungnai bohai borok sokat mannai kabang kuk mannai je kisa khlainai kisa mannai je khlaiya maya je kabang khlainai kabang na mannai tei Phunukjakmani chapter 22 verse 12 saw ang daktino phainai
Ang yako sokat tong. Bebat nono janija sklaitina ronai. Nichan samay na. Phunukjakmani Chapter 22 verse 12. Insini bagri fumohai bo ya klaija. Tabo. Peke shakti wansok layana. Je bono poito klayaro. Ni bagri kebo Jamatia klai. Boro ni bagri bo tia klaija. Boro ni bagri bo hain. Abo sing Roman chapter 2 naikake nugu boro e bo kana hai to ni bus ni yak ni yok yak nai. Boro zotono bus thumjak nai. Puilas kan boro ni bagri bus kotor tiar khaijak. Psalm number 7. Log moon 7. 11 by 13. Verse 11 by 13. Log moon 7. 11 by 13. 11 is even 13 jora. Kai tor ke soi ke bustum nai. Kai tor borok hamiarok nis. Hamiarok no sal brum brum joli jako. Bo sal brum no. Borok hamiarok no joli jakei. Tongo. Tumung no korok sasuk bukha kipili yake. Kai tor bini sing no hulnai. Bo bini baduk hung no mok hongui thongnai. Bo bini butharjaknai manai rokno tiar kha hor gnang chakla rok snamui tongkha. Ortama borok hayarno bo jole main tong. Mane borok hamyarok ke kai tor tongmaya. Ang pilen saka borok hamyarok sababu jese pane osangsar kahangte Jishu ni thani phaya ke bo kai tor makolo borok hamya. Tei ulta diging ke jese pane borok hamya thang osangsar bo Jishu no man khangke kai tor makolo bo borok kah. Tahurundi. Je Jishu ibaksa kalbari kroso rozak tonai rok. Je Jishu ibaksa. Sengsani borok hanya thak sok ja. Mana mala hani bagini borok arok khawi kroso rozak. Kiaba koroksa kenuni bising koroksa kipil. Bekhat selai Jishu bo mu thangnai bo kaitor ne siniwi. Bo saka ini hapai pro anomoi to khabi. Yesus saw tinino no ang maisuk na house hogine. Paradise os hogine. Yet sengsaro jese pana borok hanya ente Jisu na man kanke bo borok ka. Kaito ni mokolo bo borok ka. On the other hand, jese pana borok ka hangte Jisu na maya ke kaito ni mokolo bo borok hanya. Male Bible saw korok sa pana kahangkeri. Roman chapter 3 verse 10 11 sing nugo o sengsaro korok sa pana kahangkeri. Ecclesiastes saw korok sa pana kahangkeri. Sumsok klaya korok sa pana kahangkeri. Iseng orang nugo bo borok hamyarok ni bagai baru kung thonoi tong thonoi mane tambu kok sinai ready tiar khaija chakla hor bai tir hor sinangja khampronai bo nowa ni jorawo borok no satogani bagai tui tiar khlai paija nokha sakani tui kwamon nokhari paija agena o sengsar loroi khibika omai keno borok jepro kok naya borok no bustumani tiar khlaija te bo bustumani singhason bo tiar khlaija rajarok jepro bustungu singhasono asogui bustung jano jaga tong tabok ni jugo onke sen manai कोर्ट मा थाङो कोर्ट का बुस्थुं जानाय राजानि जराव के राजा सिंहासना आसगै बुस्थुं के काइतो बो बाइबल साव बो व्हाइट थ्रोन जजमेंट व्हाइट थ्रोन माने कुफुर सिंहासन बो आसगनाय आसगै बुस्थुनाय and Psalm number 9 verse 7 Tamoke sobrayong le molbrum no bukra ngai tongnai bustung na bagai bobini asuk thayung no tono bustung ne bagai asuk thayung yar khlaija geseng Phunukjakmani chapter 20 verse 21 of busung nugu aroke white throne yang samahai upur asuk thayung ba singhason ba aro asuk nai get borong ne bagai teitma tiar khlaija
몰브름브름니 허니 군두 허 탁플라이야 허 증의 동나이 허 tiar khalaiza everlasting fire. Matthew 24 berikannya Matthew 24 verse 41. Matthew 24 verse 41. Guri korok noi 25:41 sih, sorry. 25:41. Hake bo yaksi bekat ni borok no hai hnei sawana ane buskang ni handi kaitor bai serai jaknai rok soitan bai bini suari rok ni bagai snamani a triplaya hor ni kundulo handi ane debra bekang ni borok no sanai handi ane buskang ni handi kaitor bai serai jaknai rok borok kaitor bai serai jaknai tumane male borok kaitor ni hamzak mano yasakia serai mengno si yasabu je borok triplaya horo hiklai roh jaknai nisa ge aro mungsa kerei tui bo kerei जों नुगो लाजारास bai गोनांसा ni kotma गोनांसा bo tui ni bagai aro tui thosa ni bagai bo chai togui ma tongui mane जों नुगो lasa nini apa Abraham no sagradi ano tui kisa thosa pana klai ro thang ani beslayo tui kerei ge tui ni bagai mana teman nai omo khai ma tong nai jadi kopi matong ini, ya menak ma, temau pai mengsesia, omai jaga, tiar kerajaan, jaga borok ni bagai, kosto tekto tiar kerajaan, ya borok ni bagai tema, kosto borok ni punishment, borok ni satok meng komok ya, bare reg si bare nai. Satok mani din fire reg bare nai omai kana jeng nugo Israel rok ni kotma jeng nugo borok jepro kaito ni kok naya borok satok jago deisa kok naya teibu bare reg satok jag mani borok ni punishment bare reg mani jeng nugo jeng Amos chapter 4 jeng nugo kaidor Masa, nirok Israel no sawo, nirok hake bo kok naya, tabok ke ang nirok ni buskang mo si paisai. O Israel, nini kaito ni buskang mo basana ni tiar endi. Tabok rondi sing agero ko omo hai engi paika. Tabok rondi sini buma bupa pa okra panengten, sing kok naya ngai ba mengsesek ngai hasalo tangka. Agar sahoi dong tak bupa sahoi dong ang de painai neng de painai neng paikang ke ba kongke yok nai or ang pai no rong paila hangke neng teibu mar nai omai kesen kabang ma jora wona ga omai na kai to ang no niro no pai dong mane niro pai ya tabo ang si pai sina niro ni buskang ko niro pori ni mana Amos chapter 4 aro pori ni mana niro kahang ke mana niro ni kaito ni buskang go basana ni tiar endi kaito engka snam nai sa kaito bo Israel rok je prokop na yang bo kaito borok ni buskang go hatai snawi rok jate hatai par maya tabuk serai rok makhagi tong pro rok jeng tumakai dogla rok kisa lomoro pun kisa kotom khai ro bro par maya ja ga omo haina par engka ke borok tuma amo jaga soknai ba podre por omo pon rong wi nai ba deranai borok deranai sujako ga omo haina kai do Israel rok no borok je pro kai tini kok na yang hatai koton ire hatai mane na borok kisa kosto bu manai u kosto no borok ni bagai hatai punishment dia ba bono borok lai thang kang kai to tiksa kotor hatai roi roi
Sabung hatai. Bono sana borok kipil yabui, wasuk yabui par engka angke teksa kota. Akhirnya borok ni satok meng tor. Asuk bayo borok batai. Boroknya Yesus Kristus nasi borok kusuroi betarsiu. Kemana borok kaito ni kok naya. Bible sabo kaito borok no boni kok no saklai yabui. Bo mana boni satok meng no bo tobelia. Pilas kang bo saklai granai. Tabo dul bazar ko dul bui do mahai. Ang omai klainai. Hero kipil di. Hai pana borok kipil ya ke borok abno manjaga. Amos chapter 3 verse 7 of Revelation thamane. Amos chapter 3 verse 7. Kubuino subrayong kaitor bini diari rok ni thani bini tongma rok no phunukyawi mungsabo khlaya. Boni tongma rok no phunukyawi mungsabo khlaya. Mane bo je satok bo je omo khlainai bunai tok nai ba nino dongso khlainai sokomon nai bo pilas kana sayo. Siro wi si bo khlai siro yawi khlai. Sodong gomra no bo siro ja. Nobody jora wo bo saja. Bo tabuk bo phainai bo phaikan kaino o sangsaro tamanai o sangsaro bo boni jole mano luklai ronai bongka 7 bosone kosto tekto. Boni sikang bo saklai jak tongo. Ang phainani pro omohai engnai. Matthew chapter 24, Luke chapter 21. Bangla painai, masih manung ya nai, hamzak ma kamar ruk nai, biara siara sopainai, false prophet sopainai, dala furungnai sopainai. Podre pod saklai jange seng tabung nugui na tongo. Age krui. Tabuk sini jorawot seng nugui tongo. Bo saklai mani tongo. De jora sopai ke bo klainai na. Ge kaitor boni jole mano bo luklainai. Ge o jole mano klaigani bagai o jole mani no suare ni bisingti boni bo tamanai bo satok mani no suare ni bisingti bo klainai. Ge phaidi tabuk sen Phunukjakmani ho thangaisnai. Phunukjakmani chapter 8. Bo sawai bagai si ang background sawo tawak seng busina. Chapter 8 verse 1 by 2. Ang pornai 1 by 2. Mera besar kaidok ni ulni asil no sekake no jukno ha srapsani bagai sering engri tongka. Apro ang kaito ni buskango tongnai suari khoroksani no nuka. Borok totro kongsni yaparjaka. Tabo jeng chapter 7 nuka kaisini kaidok sil no klok mani. Tabo borok ke kaisini no klok mani jorawo ke sering engraka. Tamani mala kiri sengsa nuka klok jaka. Ge verse 6 maisa verse 6 sawu. Apro totro tuijak suari rok abono tam laina tiar nglaikya. Tabo totro o klok kangkino suari rok totro tanani jenglaikya. Mane temanai amo sujak nai. Bono suwani jenglaikya. Amoni temanai misi bokrong ni sinajak bono tamani jenglaikya. Jika puila suari bono totro tano ni cengkang kena puila suari tema kelaikya jeng orang nugu puila ni suari. Verse 7 no suari rok ni bere khoroksa totro amka haikeno thui dalokja horbai kothor hawo kelaikya hakator ni khaktham ni khaksa khamui thangka bupang rok ni bo khaktham ni khaksa khamui thangka pia beba jabra rok kami thangbaikya. Ga puilani suari bo totro tama bai temangka sengsar bus thongjaka. Sengsar
Khatamni khaksa Khamitangka. Taurungi sengsa busuk kotor. Khatamni khaksa or India ni simiya. Sengsa ni. Nge Khatamni khaksa ke India sai kabangku Khamitangka. Busuk kiri sengsa ujorawo ungnai. Tamole kai to ni jole ma omo boprong nai ang pilang saka 7 bosor kosto tektoni second half ni jorawo. Nge boni pare bupang Khatamni khaksa. Bupang sengsaro je bupang tongmani Khatamni khaksa. Di jabra ro Khatamni khaksa Khamitangka. Jabra sengsaro jabra bobra sengsaro je tongmani Khatamni khaksa. Busuk kabang khamkha. Busuk kiri sengsa engkana. Ne, जों पहिला सिगांनि सवारि माने नेचारनि बिसिंतै बुस्थुमाय दं बुफां वाफां खारौै दाउ बुफां वाफांनि गाना गिनि बुफां वाफां खानखे नों बमहाय माथं न माल मातारक फाइबै अद्रे पद फाइफिबैने बुफांसि बलंसि खानखेबा बारा हाफैसिने थांनाय वां साका अकक गे Sengsa Khatamni khaksa Khamitangka ke bomahai mano. Hor waisa khangke bono butharani kalai sugi. Koi din skangero Amerika khanabai kana. Los Angeles o. Beba Amerika ni nayok nai karo. Ni no khamai kha ganang ni no khamai kha. Bolong tui hor ngui bolong ro khamai bai. Mona hor buthak simalia. Land robai ro hokha. Tui hai kono buthak malia. Yo omohai hor khanai nisa. Kete tabok second angel. 2 number angel suari bo pertama witemangka verse 8 by 9. Apro khoroksani ulni a suari bini totro tamka hake hathai kotor ma khamai tongjak hai tuizlango klaijakha tuizlangni khaktamni khaksa tui khawi thangka tuizlangni kathang tongnai rokni khaktamni khaksa theibai kha te rung tor rokni khaktamni khaksa sokomor jakha ro hathai hapung khamai tuizlango klaikha tuizlango khamai klaima bai tabuk tuizlang khaktamni khaksa khawi thangka asuk somudro kotama hisab khai khaktangni hisab khai khaksa khangka ngabusuk kiri sengsa nai oke tuini aro tuini malmataro tuini beba khaktamni khaksa theibaikha nisa ngabusuk kiri sengsa nai kwansogini get kaitamni angel 3 number ni suari bo totoro tamo baitamangka verse 10 by 11 apro khorok ni ulni a suari bini totoro tamkha hake homchang hai zlai atukri kotorma kolsa nokani klai tuimarokni khapthangni khaksawo tei tuimuk roko klaikya a atukrini mung kekha tuirokni khaktamni khaksa kekha engkha abo kekha engmabai abono nungui borok rok kebang ma theibaikha abo somudro ya atukri klaima bai tama tuima roko tui nungjak nai go terakha ge a tuino tomon le tui manung nai yaba o tuyo tomon nai bis nungjak khai kekha al nungma bai borok rok theibaikha kebang ma borok rok theibaikha nis mane podre podke borok rok no satok nai tomon le kaito boni jole mano luklai rokha bono tomani poito khlaiya boni jole mana bo phunuk nai ge 4 number suari verse 12 apro khorok khamni ulni a suari bini totro tamkha salni
Khaktamni khaksa buzaka. Talni khaktamni khaksa te atukrirokni khaktamni khaksa abohai no buzaka. Hake aborokni jungmani khaktamni khaksa kemawi tangka. Salni khaktamni khaksa pohor englia. Horni bo khaktamni khaksa birlia. Abo universe. Senamza atukiri tal sal jengliang sinai. Tabuk sal pohor tomahai pohor phailiang sinai. Managroro ong sinai. Horobu tal jengliang sinai. Atukiri krikang sinai. Omahai kiri sengsa. Managrik o sengsa manag sinai. Ge 5 number angel. 5 number angel ke chapter 9 o sengnugu. Dan polwana. Dui ni sini. Atukiri ni hakotono pioka. Hake. Hapa. Okay. Verse 3 ni sini. Huk thora rok hoku bisingni ongkori hakotoro phaibaikia. Sindrai rokni phan borok rejakha. Borok no hai hnei sajak hakotorni jabra eba bufang wafang dera rudi. Ali khawo kaitorni sil bujat ya abotui borok rokno simi dera rudi. Aroke jengnugu kaitorni sil bujat rokno dera rudi. Kaitorni sil bujat ya rokno dera rudi. Ye podepot Khatok tekto no jengnuka aro nirok puri ni mana ulang pori sinai. Chapter 9 8 ni sini 13 jura pori ni mana aro teman-teman. Get soy number suari berpulau-pulau ke teman engkau jeng oro saya mana ang pori nai 14 by 15. Korok bani ulni totro tuijak suari hai hnei sajaka. Upratis prima kotoro khajagui tongnai suari. Korok brirokno phiogui ruidi. Hake suari korok brirok phiogui rejakha. Sengsari borok rokni khaktamni khaksano butharna hnei borokno tiyar khlaiwi tongjak. Jorawono salono talono tei bisiwono butharna hnei borokno tiyar khlai tongjak. Ebo suari soy number suari oke jengnugo borok totra kholang khlaikya borok phiyog rejakha khoroburi borokno butharnani bagui inke aro busuk borok butharjakha pari jeng 18 by 19. Korai rokni bukukni ongkhorui Paimani hor hoku tei gunduk birman ketham bai no sengsari borok ni khaktamni khaksa butharjaka. Tamni hinba korai rokni phan bukugose khitungo botongo borok ni khitung jibu khaise bokrok gnang abo bai no aborok no lengruo. Khitungo sasi jibu khai korai ni. De borok je tongmani sengsaro khaktamni khaksa. Jabo sengsaro busuk borok to 8 billion katuk. 8 billion ni si khaktamni khaksa kaya ki busuk. Masuk nasi busuk kiri sengsari. 100 jon ni khaktamni khaksa ke busuk. 30 laija approximately 30 jon rondi. Habla. Okay? 1000 jon ni busuk nai. 300 laija 330. Maka 1 lakh ni borok busuk nai. 3000 300 ni kelang. Maka tabo 1 koটি ni ke busuk sinai. 1 koটি ni ke jeng 10 lakh ni sih kan kelang. Asik borok tabo sengsaro billion koটি ya billion 8 billion. Maka India wasi busuk 100 koটি laija.
Ge 100 koti ni no 3 bage 3 by 100 koti no 3 by bage bag kaisa. Asuk borok kabang thine. India ni hisabo. Ge sengsaro ke 8 billion asuk borok khatam ni khatsa thinai nejo. Awni kok jual bu sujak jeng lokpor ni mana jual chapter 2 verse 1 is 11 jora. Jeng oron lukha kaito bupang wapang. Boni senamjak ni bisingtui environment ni bisingtui pilaska bo satok nani jengka bustung nani jengka. Boni pore paithago borok rok khatam ni khatsa thikya. Borok selaya ni bagi. Bekas selaya ni bagi. Le apa bekas selaya rok borok teibo bekas selaya tongko. Verse 20 by 21. O birman rok by butharzak yawi tong rutnai te borok rok ke borok tak marok no yakarya. Borok mutai hamya rok no khulong laima thakya kho. Rangsak ni rupai ni pitol ni holong ni te bupang ni mutai rok no khulong laima thakya kho. Aile aborok mokol bonukya khunjugo khanaya himi bo maya se. A borok buthar marok no danda klai marok no buitala tokung lai marok no eba borok kaham rok no tui kha singsa Phunukjakmani haya klai mai mangsang jagya mutai khulumani thakya kai tani kok nai yang mani thakya nai ni chi sa asuk ngibo kai dor omai ni bagino borok no bustumna ke oro jengnugu podre por totro tanai suari rok tang khangkai no satok mani chengmani to so suari ni bisingtui kai to o sengsano satok nai o sengsano sokomo nai. Ge belai kana repentance bona tabuk bokhaina kai to kharyok mana roi tongo selai bo bekas selai boni thani kipilia ke borok rok kai to ni satok mana nuknai kai to ni jole mana nuknai kai to borok no jole bui tongmono phunuknai yagul sunai je jeng sungsok borok khai da mani nugo borok batai no khulumo tagjak batai no khulumo holong no tagi khulumo rupai no tagi khulumo haya khlaibo mungsa bukhawo saijang mani kri mane bukhawo duk sang mani kri omhai jeng nugo ge jeng buskani salo tawuk jeng naini kangke sengsarogo Satanic charge ni betong satanic charge. Ni wasok hai di satanic charge osno. Soitan bokrong ganang rok no borok khulung le. Je podre pod. Omai sopai nai. Omai nai. Borok rok tei busi nai. Buthar marok no bomong sang jak lelia. Tabu bu borok buthar marok mong sang jak lelia. Ke phadi kaitani jole ma no luklai wani sengmani seng lukha jeng buskang salu tei busrang lai dai biabat ini asakuna thagrolai ke jotano